Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Tini hingka ang narikol bagano thangnai nai tongo. Norok ani vlog no soya khe nai tongbaidi tei ano jotono support khailai bai norok. Tabok hingke chwng dogano hablaijak, mama hinwi borokno naisingwi tongo, tabok phano sokpaiya kho. Tabok se sokpai sio, naisingma naisingma balok sukha borokno naisingtwi naisingtwi. Okay guys, tabok hingke chwng thanglai sinai, thanglainani akhorlai tongkha. Norokbo nugwi mankha na ang akhorlaijak, tabok hingke thanglai sinai. Eko borok hingke dogano kisa hapjak ta. Eko thanglainani nai tongo borokbo. Borok aswk speed khe thangmaya, aboni bagwi borokno swkang rohor sinai chwng. Chwng last o thangwi borokni last o, eko borok le thangwi se tongkha. Chwngbo thangwi tongo. Nai tongbai norok ani vlog no puchaya karwi. Yak kwlwimani video se kaham khe chagwi manliya hwnwi baidi. Tamo khe kwlwi tongkha. Background no nugwi mankha na norok. Ang camera chaknani rwngya. First time vlogger se hinkhe ba kisa phano chakna rwngya kho ta. Kokbo aswk sanani rwngya, nai tongbaidi. Thangwi tongo, nai tongbaidi. Bwkhwnai bukhukno tamo jani hai wngwi paijak ani bwkhwnai kisa naigadi. Mokol hinkha hinkhe nobarni bagwi muktwi se kwlai tongkha ani. Tamo jani hai wngjak. Khwnai khwno naigadi tamo tok hai bijak. Tabok hingka hingke chwng park bisingo haplainani nai tongo, norokbo nugwi mankha na background no. Bwswk se naithotok wngjak ani yak kwlwimani bike kawi, yak se dororo kwlwi tong si, mobile se kaham khe camera chagwi manliya. Tabok hingka hingke chwng ticket tanlainai, jono 30 rupees. Naidi norokbo nugwi mankha na. Je narikol bagano phaiyarok naiwi larwkdi kaham khaiwi, olo phaikhe phano kaham khe jaga sinai twi, kaham khe nuknai twi. Naihadi narikol baganni view, bwswk se naithotok wngjak, pura mar kheno tongthoksukkha tini le. O ma naithotok wngjak pura naidi. Finally narikol bagano sokphaikha chwng tabuk le, naibaidi bwswk se narikol baganni view naithotok wngjak pura. Mar kheno kobo kolom sukha ani khwnai khwno bike kawi tamo jani hai wngwi paijak pura sor hai khe rakmani ani bwkhwnai bike kawi omo mar kheno raksukha. Kolomani ang khe je kolomtwi se hui tong sio. Aswk khe tongthok, aswk khe tongthok pura tei sai lab kwrwi kha. Sabo sabo narikol bagano phaijaya phaidi, je phaiyarok hinkhe to saimanya amoni bagwi, je phaiyarokbo comment khai sadi, je phaijakbo comment khai sadi, aswk khe tongthok, aswk khe tongthok, je phaijayarok waisa se phainaidi bwswk se tongthok, pura nobarok phaimani aswk khe tongthogo, aswk khe tongthok pura tei sai lab kwrwi. Tabok hinkhe hingke chwng twi kulainai, nai tongbai norok ani vlog no paiya sakni bagwi. Tabok hinkhe hingke twi kuya sini swkang kisa berai naigana, bahai jar bahai jar ya. Phaiya balok sukha amoni bagwi kisa berai naigana, bwswk se view naithotok wngjak. Narikol bagano phaikha hinkhe ang tei nogorok thangna bwkha kaya. Aswk khe tongthogo, aswk khe tongthogo tei sai lab kwrwi, bwswk se naithotok wngjak naibai norokbo background o nugwi mankha na. Aswk khe aro nango pura nobarok phaimani pura mar kheno tongthoksukkha. Oro hinkhe pura naithokmani naibai norokbo nugwi mankha na background o. Bwswk se naithotok wngjak. Kisa ang berai naigana twi kuya sini swkang. Khumrok naithokmani naibaigadi kisa background o nugwi mankha na norokbo. Aswk khe naithok, aswk khe naithok pura nogo twlangnani muchungwi tongkha. Borok dui jona no hinkhe naigadi kisa Instagram thanglaio. Masa hinkhe cameraman, masa hinkhe reels khaio. Naithokjagwi tongkha background no. Reels khaina phano hamo oro hinkhe background no aswk khe naithok aboni bagwi. Twi kugana kisa. Tabuk hinkha hinkhe twi kunani thangwi tongo. Naibaidi norokbo. Ang hinkhe twi kunani se kirijagwi tongkha oro, aswk khe twi kotor, aswk khe twi kotor pura. Waisa phano amtwi jani o twi kujakya, aboni bagwi kiriwi tongkha. Tabuk hinkha hinkhe twi kuyakho, tei kisa beraigana. Aboni bagwi berai paikha hinkhe twi kusinai, nai tongbai norokbo. Ang twi kumani jotono phunuknai norokno. Chwng oro hinkha hinkhe twi kuliya tei, tei kaisa jaga o se twi kunani thangnai. Yang hinkhe o mama song twi kuya pho, tei kaisa jaga o se twi kunai pho. Hinkhe o yang twi kunani thangwi tongo. Nai tongdi norokbo, ang twi kumani jotono phunuknai norokno. Paiyasakni bagwi nai tongdi ani vlog no chaya karwi. Tabuk hinkha khe chwng o yang twi thangwi tongo, norokbo nugwi mankha background o. Aswk khe tongthok, aswk khe tongthok, pura twi se kunani sele tongkha. Kiri phano twi kunai ang, norok nai tongdi, ang twi kumani jotono phunuknai. Kiri phano, kiri phano twi kunai ang. Tini hinkha hinkhe waisa phano narikol bagano phaijak phano twi kujakya. Tini hinkha hinkhe first time twi kunai, norokbo nai tongdi. Ang twi kunani ri lajak. Tabuk hinkha khe yang side o thangwi tongo twi kunani. Aswk khe tongthok, aswk khe tongthok pura nok rok naidi, aswk khe naithok tongjak. Oroni view rok bwswk se naithok naibaidi pura tongthok sukha oro phaiwi. Tabuk hinkha hinkhe ang hemwi thangwi tongo twi kunani, oyang digi o mama songbai baksa twi kunani. Nai tongmani norok ani vlog no chaya karwi, tabuk hinkhe thangwi tongo. Ang tei kok saliya, norok nai simi se tongdi. Kok sana selejago ang, aswk khe kolom, aswk khe kolom rogo bahai kok sanai. Nai tongdi norok ani vlog no chaya karwi, nai simi se tongdi tei like, comment, share, subscribe khaidi. Aswk se sao ang norokno. Tabuk hinkhe kolomani bokhorok se ri ma thupkha. Aswk khe kolom, aswk khe kolom. Tabuk hinkha hinkhe twi kunai sokpaijak. Kiri phano twi kusinai tabuk le. Naibai norok ang tabuk hinkhe twi kunai. Twi kugana kisa, twi kunani akhorjak tabuk hinkhe. Rammani naigadi. Nai tongbai norokbo, tabuk hinkha hinkhe ang twi kusinai, ri rok khugwi paikha. Mama song hinkhe twi kunani se twi o akhorwi paijak. Ang hinkha hinkhe kirijagwi tongkha twi kunani, kiri phano twi kunai. Jeswk phano tini le twi kusinai. Aswk khe ramkha, aswk khe ramkha naigadi ano kongkal bai pura. Naibaidi norok, tabuk hinkha hinkhe ang twi kusinai, kiriwi kiriwi twi o akhorwi tongo. Nai tongbaidi kiri phano twi kusinai, oma bahai khe jar khe ang twi ku naibaidi. Norok twi kuthuk thangmaya ang hai phano kiri phano twi kanda o se kusinai, twi kuthuk o hinkhe ang mar kheno kirijago. Ani bai twi kanda o se twi kui tongsinai, borok hinkhe hinkhe twi kuthuk o phano thangwi mano. Ang hinkhe hinkhe thangwi maya kirijago amoni bagwi. Twi kanda o se twi kui tongsio naibai norok nugwi mankha norok bo ano. Mama song hinkha hinkhe ano twi kuthugo thangmaya hinwi mwnwi tongo. Ang bo ma mwnwikha. Bo ano betha mwnwio twi kuthugo thangmaya hinwi. Thangmaya phano kuno wngya. Kirijago amoni bagwi. Kisi kiri hinkhe ba na kiri. Tabuk hinkha hinkhe twi kulai tongo, naibai norok, omo hinkha hinkhe ani mwnai, ani real mwnai ta, bo bo phaijak chwngbai baksa, tabuk hinkhe twi kulai tongo naibaidi, ang hinkhe kiri kiri twi kanda o twi kui tongo, kisa twi kuthugo thangmaya ta kirijagwi, omoni bagwi twi kanda o twi kui tongo naibaidi. Naibaidi norok twi kui tongo, ang hinkhe twi kuthugo thangmaya ta kirijagwi. Naibaidi norok twi kulugwi tongo ang twi kanda o. Tabuk hinkha hinkhe chwng thangsinai nogo, nai tongbai norok twi kui paikha, tabuk hinkhe thanda thanda khe thangsinai. Tabuk hinkha hinkhe nogo thangwi tongo. Kisa mama songno naisingjak, borok hinkhe tabuk phano sokpaiya kho. Haiphano chwng thangwi tongo. Naibaidi norokbo background o nugwi mankha na. Hai hinkhe borokno phaidi phaikha, phaidi phaikha hinwi nai tongo, tabuk phano sokpaiya kho borok. Chwng borok sokpaiya phano chwng thangkha. Chwng thangwi tongo, borok phai phano phaithok, phaiya phano tongthok. Chwng haiphano thangwi tongo naibai norok. Tabuk hinkhe nogo thangwi tongo. Kolomani thani kha.